Цига чу дахача хана гуржий бахарий-кх эзмий жара? Гуржий цхьа наггахьа цӀа дахар эзмий. Кхы бахацар гуржий, гӀалгӀай цӀабахка ма эттингехьа, хӀанз цу маьрцӀерсара хьадийцачох, гуржий, гӀалгӀай цӀабахка ма эттингехьа, цига мел волаш вола гуржий цхьа хьалхаваьнна хиннав йоахар цар, атаман оал, цхьа хӀама оалар цар цунах. Цо масса вола гуржий вӀашагӀтеха, ший мел бола гуржий арабаьхар йоах. Эзмий чу мел хинна гуржий арабаьхар йоах, добровольно, да, ваха безам бола, хӀама долаш бола нах бий, уж мара ца буташ, цу чу мел волаш вола цӀенош мукъадоалийташ, ший мел бола гуржий дӀавигар йоахар. ХӀанз вай царна къовсам баь, цхьа хӀама, цхьа къовсами, цхьа хӀами из данзар. Наоборот, цига бахараш, вай цар, тхо баьхар цу кӀал, цу чунаькъанца цар, цӀумнаькъанца царца барт а болаш, цига баьхаб. Уж а дӀабахаб. Цул тӀехьагӀа баьхаб. Ну, ший къовсам болаш хиннабац, цӀаккха хиннадац, гуржашца цӀаккха хиннабац, къовсам болаш хиннадац. А цул тӀехьагӀа цига баьхаш, Балте баьха гуржашца гӀулакх хӀанз чу ма бахий гуржий, Балте бах гуржий. Царца хӀанз Балте гӀалгӀай гуржий бах. Отношени во яц царцара. А ший гӀулакх дӀадеш, хьадеш, гӀулакх дӀадеш, хьо безаш, Ӏа вийхача хьатӀавоагӀаш, ну, гуржашцара гӀулакх во дац. Гуржашца отношени во йолаш бац. ХӀанз Ӏоболхача хана акхар диса хинна жа, со акхар цӀеношка ваьха волаш, со маьрцӀей цӀеношка ваьха волаш гуржечо жа хьадала гӀерташ. Кхийса хинна гӀалгӀашка хьадала ер цӀабаьхкачул тӀехьагӀа. ЦӀа мукъа ма далтадий, жа дита гӀерташ, из де акхар жа хьаэстаргья дацар. Масала, ха яьккха цӀабаьхка. Из де хургдар хац цунна, цхьан тайпара да из, цар мишта дувцар. Хьаэстаргьянзар яхаш, отар яхаш хиннав цар, из дагавоагӀа сона цар вийца. Гуржечо ший аьлча, ший гӀулакх лаьцад, ший гӀулакх акхар хьаэцанзар, хьаэцанзар оаха ер жа. Жа доахан, дукха хӀама йиса арабаьннабий, массаварг ераш, ераш боацараш, дӀаболхараш. Жа хьаэцанзар оаха, аьнна, ер. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дукха отношенеш йолаш, каст-каста шераш цкъа, шозза, кхозза эзмий воагӀаш из гуржий. ГӀулакхаш дӀа-хьа долаш лелараш. ХӀанз воккхагӀа кӀаьнк Ахьмад ваьча хана, цу гуржечо доккха хӀама да аьнна, цхьа тенка бийта. СовгӀат. СовгӀата ска бейтар цо. Отар яхаш. Гуржашцара гӀулакх во дацар. Ну, кхы хӀанз а мичад царцара гӀулакх во, хӀанз Балте бах, чу ма бах, чу ма дукха ма бахий гуржий. Отношени во яц.